Туох 1931 сыллаахха төрөөбүт, тохсунньу уон күнүгэр. Тоҕуон икким олоробун, ааһан баран. Маҥнай Хайыр диэн сиргэ төрөөбүтүм, төрөөбүт сирим ол, Хайырга. Онно киһи буолан, онно улаатан, 9 сааспыттан табаҕа барбытым. Били сэрии аҕана, ыҥырыы кэлбитигэр. Хотулар производствоҕа үлэлээн Эһиги ылбаппыт диэн Сталин биригээһэ кэлбитинэн сибээстээн мин 9 сааспыттан диэри бу 85-пэр диэри табаҕа сырыттым. Урук. Сэттэ оҕолоохпун, кэргэннээхпин, кэргэним уон сыл, биэс сыл буолла суох буоллахтаабыта. Бу оҕолорбун кытта олоробун, оҕолорбор 95 сылга диэри 95 сылтан настаабынньыктаабытым манна табаҕа, настаабынньык курдук. Табаны инньэ гыныахха, маннык гыныахха, боруодатын иттэ маннык тупсарыахха диэн тылбынан-өспүнэн тириэрдэ сылдьабын. Ол уоннаттан үлэм ырыым диэн элбэх буолла. Ити хас Төрдүөн, төрдүөн биир сылтан дьэрибиллээбит киһи буоллаҕым. Билигин бу тоҕуон аҕыан чэ үлэттэн бүппүтүм тоҕуон чэ аҕыан биэс аҕыан алта сылтан дьэ пока сынньалаҥҥа курдук олоробун. Чэ ол гына оҕолорго син биир табаны сүөһүнү барытын кэпсии маннык хайаан син барытын тириэрдэ сылдьабын. Ол урут мин көрдөрүүм үчүгэй этэ, Союз саҕана туохха социалистическай куоталаһыыга куруук бастааччыбын. Ол Союз саҕана ВДНХ-ҕа үстэ иһиллибитим. Бэйэм туохтарбын барытын толорон аһара бара толороммун ВДНХ-ҕа. Онтон оннук оннук кыра курортарга барар этим, ыытар этилэр. Ол тугум дириэктэрдэрим иттэ. Ол манна кэлбит төрүөтүм диэн, ол манна таба кыаттарбата диэн дириэктэрбит кэлэн Кайгасов Валентин Борисович диэн баара туруккута, совхоз дириэктэрэ, ол ыҥыран ылбыта. Дьэ манна кэлэҥҥин табаҕа үлэлээ, табабыт бүттэ бүтээри гынна, биһигини өрүһүй диэн өрө көтөх диэн. Онтон хайааммын диэн оҕолорбун барытын хамыйнаммын манна кэлбитим бу. Хас сыллаахха? Биэһэн сэттэн, сэттэн үс, сэттэн түөрт сыллаахха. Онтон ылата то манна сэттэн ол түөрт сыллаахтан манна үлэлиир Манна үлэлиир Табаҕа бас бирэҕэлииринэн үлэлээбитим. Манна ол үлэлиир кэммэр оттон Союз холбоһуу иттэ буолтун кэннэ мин табаны үчүгэйдик көрбүтүм иһин Маҥнайгы президент Михаил миэхэ улахан көрдөрүүлэри ситиспитим иһин саанынан премия биэрбитэ. Биэс сэттэ туохтар элбэхтэр ол куоталаһыыга кыайыыларым. Баһылай Ньукулаевич дьэ табаны иитии дьэ туох уратылааҕый, уопсайынан туох үлэлээҕий хам Мин табаны иитэр буоллахпына, киһи буолуохтаахпын, бу табаны харах харатын курдук көрүөхтээххин. Уһууртубаҕа олох мин ол курдук иһиллэр этим уонна былааннаахтык көһө иһиллэр этим. Бу сайын улахан кумаардар кэлэллэр, бырдахтар кэлэллэр, онно үстүү-түөртүү хоно-хоно атынтан атын сиргэ көһөрдөн иһэр этим. Оччоҕо табам осуруута уларыйар, табам үчүгэйдик аһыыр, ыарыыттан иттэ көмүскэнэр, ол атынтан атын сиргэ көстөххүнэ. Ону үчүгэйдик тутуохха наада. Бу мин туһалаах, бу, бу табаны ииттэхпинэ дьоҥҥо туһалаах уонна барыбытыгар туһалаах диэн өйдөөн санаан үлэлиэхтээххин. Табаны ол аҥардас билигин аны ити сорох туохтар буотан общинаҕа бардылар, аны бэйэбитир чааһынай туох илиигэ бараары гынна быһыылаах. Ол хайдах буолара биллибэт кэнники маҥнай Союз саҕана оннук этибит. Били ыһыллыы саҕана. Табаны барытын биирдэ үллэстэн ылбыттара. Табабыт манна суох, 5000 курдук оройуон үрдүнэн хаалбыта. Ону мин туруорсаммын ити манна бокуонньук Иван Николаевич диэн Горуохап эмиэ мииннээр убай киһи табаҕа иһиллибит киһи иккиэн сүбэлэһэн бараммыт туруорсаммыт ол бу табабыт биһиэнэ бүтээри гынна бу табаны биһиги хайдах эрэ гыныахха диэн туох эрэ вопрос туруорунуохха диэн сүбэлэһэн бараммын биһин вопрос туруорбутум бу оройуоҥҥа бу табаны бу билигин бу биирдии ыһыллыннылар маны ким да көрөр ким да эппиэтинэһэ суох буолла онон таба дьаана диэн ити СВК диэн этэрийиэххэ оройуоҥҥа диэн тыл көтөх. Онон ону ылынаннар кэнники үөрэтэн үөрэтэн баран билигин ол 31 тыһыынчаҕа тиийдэ саабыт. Ол саҕана 5 тыһыынча эрэ орпута. Оттон туох аҕана ити Союз саҕана 35 тыһыынча этэ Союз саҕана. Элбэх этэ. Уопсайынан бу хоту оройуоҥҥа хоту дьонугар наадалаах салаа буоллаҕа. Саамай наадалаах салаа ити таба. Бу манна тугу да ииттибэппит. Ынах да суох, сибиинньэ да ылбаттар. Олох тымныы диэн ити сылгыны да ииттибэттэр. Аҥардас табаннан уонна балык балыктыыллар бу Янаҕа. Уонна ол туохтара дохуоттара диэн. Онон онон ол главное бу табаны иитиэххэ наада. Табаны этин туттаран бу дьоҥҥо хаччы оҥоруохха наада. Ону уопсай ыспакка хайдах ити кооператив курдук тутар ити наадалаах буолуо. Ити үчүгэй туохтары көрдөрдө бааспыт үлэлэргэ. 31 тыһыынчаҕа тириэртибит билигин тиийдэ. Ол 5 тыһыынчаттан. Ону даҕаны өйдүөххэ наада. Ону ити мээнэ дьоннору түбэһиэх бэйэлэригэр эрэ наадалаах курдук гына дьэ ол сиэптэригэр укта сылдьаллар быһыылаах харчыларын үсүһүн нэһилиэнньэҕэ бу кырдьаҕастарга иттэ уонтан да атын дьоннорго оттон бу нэһилиэнньэ биһиги бу нэһилиэкпит иннигэр диэн кыратык тугу да биэрбэттэр быһыылаах оттон хайыыллара буолла баҕар биэрэллэрэ буолуо буолан баран дьэ тутуу да туох да барбат манна олох билигин правительство кэллэҕинэ эмиэ тугу эмэ этэрим буолуо бу ити балыыһа бу буолла тоҥ ити олох тымныы билигин быраастар куһаҕан салайааччылар олороллоро эбит диэтилэр бээ бүгүн өрүттэн тоҥон өллүбүт диэтилэр олох таҥастыын сылдьабыт сылдьабыт дииллэр орох бэрээдэгэ суох быһыы диэбит онон дьэ бу үчүгэй салайааччылар түбэспэтилэр кэнникиннэн. Союз даҕаны үрдэ эппиэтинэс этэ. Ол дириэктэрдэр даҕаны үчүгэй оҕоччуоннар кэлэр, үөрэхтээх дьоннор кэлэр этилэр. Билигин мээнэ олох ким тугу да кыайан эппэттэрбэт буолла быһыылаах. Аны барыта да оннук буолла. Ол сокуон уларыйда. Ол оннук эккирэтиһэ диэн дьону үлэҕэ иттэ маннык гыныҥ, инник гыныҥ диэн этэр Туохтара суох буолла быһыылаах, онон бэйэлэрэ өйдөрүгэр-санааларыгар бу маннык оҥоруохха, инньэ оҥоруохха диэн толкуйдуохтаахтар этэ. Ону билигин бу улахан туохха олоробут, билигин бу хоту улуустарга улахан харчы үп көрүллэр, биһиэхэ улахан симиэтэ оччолооххо көрүллүбэтэх. Бу манан трассаннан суоллаах этибит бу суох Ютаскаттан онтубутун симиэтэтин быһан кээстилэр республика оҥорботулар суола оҕолоро былыр да этээччилэр ити хантан эрэ ыал кэллэҕинэ үчүгэй баай оҕотун ыаллар кэлэн ыалга кэллэхтэринэ уола уохтара бу ыаллар оччо уһата суох оччо уһуннук олорор туохтара суох ыаллар эбит диэн сыаналаан барааччылар ол курдук биһиги суола суох олоробут ити итини хайдах гынарбыт буолла суол туһунан туруорсубутум 30-ча сыл буолла манна туруу бу кырдьаҕастар туохтарыгар үлэлиибин председателинэн. Киһи хайдах ыччаты угуйан кинини манна тыаҕа хаалларан, дойдутугар хаалларан, үлэлэтэн-хамсатан салгыы олоҕутта салҕанан бара туруо этэ буолла. Ол өттүгэр бэйэн сүбэн-абан. Оннук оннук этэ буолла. Ону буолла бу билигин дьэ эдэр ыччат илиитигэр киирдэ барыта. Аны кырдьаҕастар бүттүлэр манна үлэлиир-амалыыр дьон быһыылаах. Онон бэйэлэрэ ол талбыттарынан дьаһаныахтара. Ол гынан баран мин санаабар бу эдэр ыччат олох кэнники хаҥа үйэ дьоннобут диэн ити табаҕа да сырыттахха куруук бураан массыына вездеход трактор көлөлөрө ол. Табаны онон хамыйаллар. Онон онон биһиги ол эһиги курдук былыргы курдук ол сатыы аҥардаан табаны кытта мөхсөн табаҕа табаны үөрэтэн көлүнэн онон биһиги табаны иитэр туохпут суох дииллэр оттон оҕолор бу аныгы оҕолор ол сайдыы оннук буоллаҕа дии. Ол механизация барыта. Онон ол диги баран хааллылар быһыылаах. Онон бу инник барыы буоллаҕына кэнники охсуулаах буолуо дии саныыбын мин. Бу табаҕа бу кэлэр кэлэр көлүөнэ ону өйдүөҕүн наада этэ. Үчүгэйдик көрөн-харайан, мостурууттарын уларытан хайаан олох мин урут оттон куруук уларытар этим биэстии, түөртүү хоно-хоно барар этим. Аны вот сылы-сылынан биир ыйга сыталлар табаны. Ол хайдах онно үөскүөҕэй, онно өлөөччү өлөр, ыалдьааччы ыалдьар ол туоһуйар. Ону көрбөттөр маннык бүтэй туоһуйар киллэрэн тумаһах уу тумаһаҕар киллэрэн онно манна хаайа сыталлар. Ол хайын устата. Ол инник буоллаҕына бэйдэр ыччатата оннук кини һытыаҕын баҕарар. Ол табаны кытта бииргэ сүүрүөн баҕарбат буолла аныгы көлүөнэ. Урут биһиги сатыы да буоллар куруук табаннан табаҕа сылдьыбыппыт. Мин көһөөччүбүн оттон табаны биирдии ыстаадаҕа балтараалыы үһүс көлүүр табалаах буолааччыбын. Ол табаннан мин табалыыр этим, ол табаннан көһөр этим, ол табаннан ас аҕалынар, продукт аҕалынар, мас той аҕалынар этим барытын. Ол бэйэм кыахпынан. Аны аҕал аҕалыҥ диэн иһэллэр аны. Сыталлар, бураным тугу суох, гүрүүчэйэ суох. Гүрүүчэй аҕаллахытына сытыам, табалыам, табабын көрүөм диye. Ол хайдах тэрий оннук. Аны оннук туохха принципкэ киирбиттэр. Ону кэлэр өттүгэр толкуйдууллара дуу ыччаттар. Мин этэ сатааҥааччым ити алыс бэлэмҥэ олордубут диэбит диэммин кэлэр өттүгэр интиги тохсуулаах улайыыбын. Өйдөөрүм хойут диибин, хойутан хойут. Оттон мин куруук батыһа илдьэн көрбөппүн эһигини диэбит. Оннук сүбэ туохтарбын ылар этим, этэр этим. Ол ити курдук дьэ. Эн бэйэм балыктыыр этим дуу? Туох, олох чисто таба эрэ дуу? Чисто таба. Чисто таба. Тойон балыктыахпын сөп этэ. Ол гынан балыктаал табабыттан арахсыахпын, таба иитиэххэ бу табаны көрүөххэ диэн оннук миэхэ өй санаа киирдэҕинэ кыра ол 10 сааспыттан дири. Ол Оччоҕуна хайыр диэн мантан төһөнүй? Хайыр мантан тугаттаҕа хай 11 12 көс. Ата уонна тон эдэр көлүөнэҕэ бу бэйэн дьоҥҥор-сэргэҕэр баҕа санааҕын туох диэн этэ тиэрдиэххин сөбүй? Мин бу олорор бөһүөлэккэ баҕа санаам диэн бу эдэр ыччат барыта көһөөрү гынна быһыылаах дьиэтэ-уота былыргы ол Союз саҕана тутуллубут дьиэлэр барыта эмэх буоллулар, сууллулар, хайаатылар. Бу бөһүөлэк иһигэр туох да тутуу барбат. Ол оҕолоохтор бүтүннүү куораттыы бардылар, үлэ суох дии-дии. Олох онон Кэлэр өттүгүрүттэн бу бөһүөлэккэ мин хаста даҕаны этэһэриттэн боппуруос итиннэ эдэр ыччаттарга уонча ити типовой дьиэлэри тутан биэриҥ оччоҕо иннэ олоруохтара көһүөхтэрэ суох уонна полоса тутуҥ оҕолорго оҕолорун уонна көччүтүөхтэрэ полосабыт да суох туохпут да суох оҕолоохтор ол оҕолорун иттэ ол ата сиргэ улахан сиргэ үөрэттэрэ бараллар онно биһигини эмиэ оннук Киипкэ кыратык киллэриэххэ диэн хаста да этэн турабын. Бу туохпар, оруйуоттарбар, нэһилиэкпэр. Ол ону ылымматтар быһыылаах олох. Ол эппиттэрэ бу манна тоҥ сир аллараатта муус барыта пындаабаҥҥа олорор. Ол соҕуруу курдук көһөллөр, инник дьиэлэр кыайан тутуллар кыахтара суох диэбит дииллэр. Инньэ диэн биричиинэлэрэ ол. Олуһун ол аны ыччат барыта көһөрөр, онон мин ыччаттары оттон хомуйа сатыахха, итини дьиэ тутуохха, усулуобуйа оҥоруохха диибин кинилэргэ. Үчүгэй оҕолоругар, оҕолоох дьоннор оҕолоругар ол көрдөөн хаста полосаны манна тутуохха, суох ханна үҥнэтиэхтэрэй оҕолору. Таах дьиэҕэ сыталлар ол кыра оҕол. Аны кэлэр өттүгэр өйдүөхтэрин наада. Хото иһиргэ. Биһиэхэ ыраах куһиир буолла. Биһи уол сиир, уол сиир суох, уолбут тибиллэ турар улахан буурдугаллар буоллахтарына 15 ситтэ уонча хонукка олох сытабыт туох да тибиллэн кыайан барар кэлэр суол суох кыах суох буолааччы. Ону эмиэ өйдүөхтэрин наада кэлэр ыччат. Бу өрө тардыннаҕына сатанар. Аҕырдас механизацияҕа көһөөрү гыннылар табаҕа. Ол таба оннук механизацияны билиммэт. Онон табаны бэйэтинэн табаны табаннан табалыахха наада. Оччоҕо эрэ өрө тахсыахпыт. Ол аҥардас механизацияны батыһан ол төгүрүүсэйбит сыанатын тойун барытын ылан иһиэхтэрэ дии. Оччоҕо бу бостуук хамнаһа ыйаан хаалар. Дайар. Хамнаһа малыйахтыы дугуруйан иһэллэр. Ол оннук сөп хамнастара ыйах буолла, оҕону ииттэр кыахтара суох буоллаҕа. Ол иһин ол механизацияны таба туһаныахха наада сөптөөхтүк, аҕыйах аҕыйахтык Куруук барытын оннугунан тутаран эмиэ сатаммат буолла. Олох ити оһоҕостааллар барыта оннук. Дьэ бары да оннук көстүлэр механизацияҕа. Дьохоот, бураан, бураан талбыта. Онтон сыаналаах буоллаҕа. Алдьаннаҕына ыһыталлар, ол сапсаас хаһан кэлиэр диэри. Ол билигин ыараата, барыта ыарыы турар, онон өйдүөхтэрин наада этэ кэлэр көлүөнэ диэн баҕалаахпын.